Salvete et bene venistis apud saturam lancem. Ego sum Irene, magistra linguae latinae, et in pellicula quae ante hanc divulgavi, locuta sum de, de quinque vocabulis sive verbis novatis, quae scilicet ad ibentur ut loquamur de rebus cotidianis, quae apud romanos non extabant ut vero respondeam ad rogatum ad questionem eh, quam saepe audio scilicet ubi inveniamus vocabula novata vobis breviter ostendam eh, paginam quandam interretialem nam si vultis invenire verba novata quae sunt usitatissima inter latines loquentes potestis adire sedem retialem quam mox vobis ostensura sum. Ecce sufficit enim ut quae ratis um, ope illius google seu quocunque uh, programmate utimini ad quae rendum in rete et uh, debetis quaerere neo latin lexicon. Hoc coepit parare magister quidam americanus, nomine David Morgan, David Morgan, et uh, opus perfecit, vel potius mm, perfecit nam nondum finitum est opus et fortasse nunquam augeri desinet hoc lexicon, alius alter magister americanus natione nomine Patricius Owens et apud neo latin lexicon inveniuntur verba novata fere omnia verba reperiuntur quibus egemus ut loquamus ut loquamur de quotidianis latine licet sive hic quaere vocabula sive silvam petere et uh, ope illius ob est silva ope illius control f <laughs> quaerere exempli gratia glassis quomodo dicitur ob est ocularia sive per spicillum con spicillum et vitra ocularia non nunquam enim dantur plures optiones et vobis erit eligenda quae potior vobis videatur Ergo hoc instrumentum est valde utile, si vultis uh, hodie Latine loqui, vobis commendo et scribatis in commentaris, quaeso num vobis alia lexica nota sint uh, recentioris Latinitatis, nam scio uh, non nulla alia esse et velim sententias vestras legere. Si vobis studium movet argumentum verborum novatorum, scito teme paravissetotum cursum, um, retialem ut itadicam discipulis et discipulabus destinatum provectioribus cuius inscriptio est your perfect latin curriculum et ad quem nomen dare potestis inspiciendo hic in descriptione huius pelliculae. Vos expecto valete!